Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang dohok dainang, manang di dia hamu maringanan tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hatani Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani Tuhata na gabe jamita di Minggu Septuagesima 70 hari adorakso haheheon ima di tanggal 1 Februari 2026. Hatani Tuhata na tersurat di Matius 5 ayat 1 rodi ayat 12 dohot topik minggu mertua di bagasan Tuhane, hidup berbahagia di dalam Tuhan. Hujah madihita tapai hutihu madi bagasan rohat tabe songonoma di dok hatani Tuhata. Asadung di ida Yesus halak nasai toropi nakok maibana tu sadator jadi hudulma disi dungi didapoton akasisian nama ibana. Dungi marsuara maibana mangajari nasida nin nama. Mertua ma na pugos todi ai dinasida do harajaun banua gicange. Mertua ma na marsak roha ai siapulo do nasida. Mertua ma na labok roha ai tianon nasida do tanoon. Mertua ma nama wasmale mida hati goran ai si pabosuro do nasida. Mertua ma na asiroha ai si asia do nasida. Mertua ma parroha na yas ai idaun nasida do debata. Mertua ma si bahed dame ai guaro do nasida anak ni debata. Mertua ma na pina buru-buru ni halak ala ni hati goran ai dinasida do harajaun banua gicange. Mertua mahamu molo diicahi halak kamu manang dipa buru-buru manang dipa tubu-tubu ragam ni hata naroa nasotutu dopak kamu ala niau. Las marohamuna jala marulup-ulup ai gudang do upamuna di banua gicange. Ai songonido di paburu-buru akapanurirang najumolo sian hamu. Ima hatani Tuhata. Di hamu kadongan sahapor siaun turpukon lebih dikenal jolma, dikenal orang dengan khotbah di bukit. Manang jamita di dolok. Ia soi ucapan bahagia manang parhatuaun na walui. Buasa didok parhatuaun na walui ala memang jupak kita di bagasa turpuki mamuk kasian ayat tolu sasitongna sahatu ayat 12 manang sahatu ayat 10 walu hali didok disi hata mertua. Jadi bodoh taida persisna di ayat tolu sahatu ayat 10 sada. Ciri khas ni trupukon ima selalu diawali saya dipuka marhite padohan mertua ma berbahagialah nin naropani disi. Taida ma mamukasian ayat tolu sahatu ayat 10 sadai. Hama kadongan sahapor seaon molo didok berbahagialah manang mertua ma totu suku-sukuta isi dona mertua. Siapa yang berbahagia? Molo disukun hita isi dona mertua. Totu iko perjolo muse boto ota ahado huroha ukuran ni hatuau ni. Jadi molo disuku naurupani molo disuku kita isi dona mertua. Totu iko jumolo taboto ahado ukuran ni hatuau. Apa sih ukuran kebahagiaan? Boy do torop sia tonga-tongata
na mengukur hatuau ni marhite materi. Manang hal-hal nasipat narupani duniawi. Isarana hatuau ni boido dinilai manang diukur marhite hamoraon, hagabeon, hasangapon, kekayaan, keturunan yang banyak, dan kehormatan, pangkat, prestise, dan lain sebagainya. Mertuai godang tanona danin nado, mertuai da godang pinoparna, godang pahopuna, jala sipata olodo tutu banggahian sadana tua-tuai molo sinukun ngapiga pinoparmu ningon 120 sada dope ninna rupani dengan bangganya. Mertuai tibo pangkatna adong jabatanna ima museta do rupani. Jadi hatuau ni diukur marhite hamoraon, hagabeon, hasangapon, toluha. Hamo kamang dohot tamuinang dak salai molo ido suha-suha ni hatuau di ibana. Alai taingok ma molo ido suha-suha ni hatuaun ngapasti dak sude nabui mertua. Dak sude na mertua. Termasuk na margoar si mertua. Molo ido suha-suha na hamoraun, hagabeon, hasangapon ngapasti dak sude tardok na mertua. Buasa ay dak sude nabui mamora ate, termasuk si mamora. Ayarong do si mamora na pugos, atik pe margana rupani si mamora. Ay dak sude nagabi. Ayarong do sahatu ujung ningoluna, dangadok tubuna sa tabi. Dangadong keturunan na. Ay dak sude na marjabatan hitaon. Dak sude na marpangkat. Taboto dia te. Jadi akan naso mamorai, naso martua may dohonon, akan naso margelengi, naso adongi tubuna, naso martua may dohonon, akan naso adong pangkat nai, naso adong jabatan nai, naso martua may dohonon. Alani di bagasa turpuko na kamang dohot tamuinang, dada akai ukuran ni hatuau di bai Yesus. Lapatan na dangadong hadumuan ni natadok digijangi hamoraun hagabeon hasangaponi tu hatuaun nanidok ni Yesusi. Atong molosongoni ise do na martua mangihuto Yesus. Na martua mangihuto Yesus ima na perjolo didok mertua ma na pogos todi miskin di hadapan Allah. Tentu molo didok disi napugos miskin dada napugos dalam arti pugos di materi ate. Tacatat napugos todi ido didok disi. Dada napugos di arta manang sinamot. Taingok ma hamoraon manang hapuguson dang otomatisi mabahen halak bahagia manang mertua. Napadua kon mertua ma namarsak roha. Dak sebalik nai rupani mertua ma namarlas roha. Namarsak roha do dido. Jadi molo adong namarsak berduka mertua ma ibana. Napatuluhon mertua ma nalabok roha molo di hata Indonesia dido lemah lembut sadahata dia te unang dipotong-potong unak kolan na lemah nai rupane gabe tarida manang naholan lembut nai lemah lembut sadakata dwe unang dipisah molo dipisah olo do gabe holan lemah nai natarida rupane. Kelemah lembutan dipahami sebagai lawan dari keangkuhan manang kebanggaan diri
yang berlebihan. Boido bangga tu diri alayunang berlebihan ate. Imana nidok nara overconfident. Jadi boido hita bangga tu diri ta alayunang berlebihan. Gabe mada budaya notu keangkuhan. Mertua ma nama was male didok yang lapar dan haus akan kebenaran. Ope unang itor lauro hatta tu si panganon dohotu si inumon. Nama was male di hati goran manang di kebenaran do di dok rupani disi. Jalan apa limahon mertua ma na asiroha murah hati. Halak na murah hation ima halak na bersedia masuk tu situasi ni ngulu ni sasahalak. Disima anor rupani di patuduhon ibana simpatik ni ibana dohot empati ni ibana. Jadi simpati i boidoi hola pakilalaan. Alai molo nunga sahatuna empati berarti nunga adong aksi manang tindakan di ibana. Na asiroha sotung tapartudo si tu halak na royal, halak na suka memberi rupa di dangi royal ibana, dangi na asiroha. Na asiroha ima yang bisa masuk kepada situasi atau perasaan tu pakilalane sasahalak simpatik ibana rupa ni dikiadani jala berempati. Na pauno pedidok parrohana yas murni hatinya. Molo didok akamang dohot tamuinang murni berarti dang merlau kate. Orima rupani istilahna. Dang adong sapuranna. Molo kopi dang ditabai dohok gula. Jadi yang murni hatinya. Totunga maul dapoton. Ay gudang do jol maur rupani si buar rohanabi marroha-roha. Jala olodo adong dopak tujulu sesongon na dongat do berengon alai duk tudal laos gabe ido pahata-hata iba rupani. Jadi dang yas rohana, dang murni hatinya. Molo murni dang marlaok ibana. Jalan apa pituhon didok di sisi bahet damai, membawa damai, pecinta damai. Mungkin godang do. Alai si bahet damai daksa dia. Godang do rupani pecinta damai, cinta kedamaian. Alai si bahet damai yang menciptakan kedamaian ini daksa dia. Jadi mertua ma si bahet damai. Napawaluhon mertua ma napina buru-buru ni halak ala ni hati koran. Dililei ala manak komanu ni tetangga daktar dok na mertua yate. Alai molo dililei ho, dililei hita ala ni hasitongan dohot ala ni Tuhani mertua ma hodisi. Jadi sotuk tapikir rupani dililei halak ibana ala diulahon hajahato dakatu au sisongoni nanaing dohonon. Alai molo ala ni hati goranido napa jongjokon hati goran ibana ala ni namangi hutto Tuhani gabe dililei halak ibana mertua ma hodisi. Mertua ma ibana disi. Ima akamang dohot tamuinang ukuran suhak-suhak ni hatuaun, ukuran kebahagiaan menurut Tuhatai. Jadi dak songon natadok digijangi, molo adok kamoraonna, molo gabe ibana, molo sangap ibana, imana mertua, molo ido ngatadok nakiningan. Berarti dak sudah HP hitaunan non na mertua. Alai hatuaun nanidok ni Yesus adului marasing sian na tapi kiri nasa lelengon. Oma ukuran kebahagiaan manang ukuran ni jol mana mertua mangihutto Yesus. Boha suku-suku na parpudi tu hita nga adong sian na walui nagabe taulahon
nunga adoksa desiani nuaing miat dihita totu molodang adong dope asa mertua hita taulahum amin martangiang mahita. Molehate madiho Tuhan di hatam no kubigi hami pauratom mai asa di parbuho katami parbuena denggan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuo. Amin.